Tabuk bo bahai jorao khe tabuk doctor rok bai kwrwngnani nang? Tabuk ta naidi bo kuchugwi tongo, kongrai bui wngwi tongkha. Hwnkhe bo khunju bo khwnaliya. O khetre hwnkhe chwng sudu nokni chama nungmani tei kubuni je measures rok tongmani, je chwng bono atkimani. Amhai rok khai amo tei mane kominani sombhabona onek komwi thango, chance komwi thango. Oh. Chwng bithi ma chanai aphuru kai. Hwnkhe o khetre nwng je matro ma tongkha, nwng khunju rok khwnaliya, khunju twi rok joma wngwi tongkha. Oh. Hwnkhe nwng ganani je kunu sakham nogo ma thanai. Oh. Thangwi phunukna nangnai doctor no. Phunugwi tam tam bithi nang, bo nini situation nugwi nono bithi rok rohornai. Oh. Hwnkhe o khetre hwnkhe nwng antibiotics, tarpore nini allergy ni bithi, kuchukmani bithi, omorok ma chanai. Oh. Omorok chana nango. Ang o kok swngmani hwnkha hwnkhe karon tabuk kwbangma, kwbangkuk borokno kongrai wngo ba kuchugo hwnkha hwnkhe nogono twitung muthungwi oro kwbangma jadrepot nini bwthairok, bwlairok rwui akoi hamwi thangnai, hamwi thangnai hwnwi nwng laiwi tonglaio. Hinkhe aboni bagwi ma swngmani, mane sal bwswk wngkha wngkha hinkhe, mane buphuru bu jorao doctor bai kwrwngnani nang? Naidi, baksa borok hinkhe tabuk ang emon patient bo mankha, je borok 2-3 sapta dera kuchugwi tongo. Bithi chakha, cough syrup bo chakha, oh, kubuni manwi rok bo chakha, bithi rok ganani hwn hwnkhe hamya. Kintu nini kuchukma rok kongrai rok omo sudu ekta digi phaiching chikitsa khai khe nungya. Nwng nini chama nungma rogo bo ei onek kisu mane control khe ma chanai. Tai kuchukmani chwng jara onek khetre nukjago thanda ni bagwi kuchugo. Hwnkhe mahai khetre hwnkhe chwng twi kutung rok nungkha hinkhe, twi kutung rok bai tukukha hinkhe onek somoi hamwi thango. Hinkhe amo hai khema rok pore bo jodi hamya hinkhe, romdi nini 5 din, 4 din, nwng nungkha twi kutung, twi, manwi kutung rok chakha, twi kutung rok bai tukukha, thanda phwnangliya sorigo. Amo pore bo hamya. Amo hinkhe nwng joto nini dakti, doctor bai kwrwng kheno mane chao. Karon buphuru ekta infection ni hoite ba nini bisingo infection wngwi tongkha, nwng saimanya. Amo ulo bari nini khunju rogo bo thangkha, bukung rogo thangkha. Hinkhe bukung ni pore hinkhe sinus rogo bo thango. Sinus, jehetu bukung to sinus bai nini nangjak. Hinkhe sinus rogo thangkha hinkhe aphuru hinkhe mane chikitsa khaitani bo. Mane chalai thango ta onek nini hamnani. So hinkhe nwng mane kuchukmani logi logi no joto taratari nwng chikitsa khai mankhe chao. Chao. Abono baksa borok hwnkha hinkhe abono aswk serious khe naiya phano wngwi mano. Haini bagwi nai khoroksa elem kwrwngni khuktwi sajak hinkhe nai tongnairok abo tei kisa socheton wngna hwnwi kha khlaimani bagwi o swngmungno ma swngo. Hinkhe sir no tei kisa kok swngna muchungmani khe tabuk chwrairokni no twi haino hai swngphinai, aboni swkang kaisa kokduk bai chwng haino hai kwrwngnai. Lamsogo hello, sakham pandao hello, sabo wngkha? Hello. Hello. Sabo wngkha takhuk, biyang ni wngkha? Ang wngkha Soilam ni Dariathal para ni ta. Lamsogo hello sakham pandao. Ning chwng tini khoroksa ENT specialist bai achukjak, nini swngmung tongkhe nwng swng mano. O, sir, swngmung kahai do. O gan tonsil wngo, thanda ma jakhano sao rogo. Tonsil. Takhukni umor bwswk wngkha? Ani 60 bosor. Ha? 60 bosor wngkha. 60 bosor wngkha na? Hinkhe obo tonsil wngmani bwswk balok kha? Wngkha ang romni 30, 40 manwi phaikha. Belai kheno balokjak se bwlasa hinkhe bo nini abo. Balok, mane thanda ma jakhano bari ta abo waisa. Hinkhe nwng aswk balogwi obo hai wngmani sakham nok rogo naijakya khoda? Naijakha, sir. Naijakha na? Do, hinkhe nini a naijakmani kok rok ba nini tamo somosya tong abo doctor babu no swngsidi. Aphuru ang naijakha, aphuru bo twi kutung bo khe liquid rw, liquid kuluk khaini rwjak ta ano. Oh. Oh, hinkhe takhuk nini omo koi bosor rok wngkha na? Emne to wngkha prai 15-20 bosor wngkha na. Nono tabuk bo tamo tamo somosya khai o tonsil? Tonsil kun phuru bosoro waisa wngo, tamo khe 2 bosor waisa, 3 bosor waisa wngkha, tamo khe waisa waisa satung phano wngo. Tabuk mane nono bo tamo somosya wngwi tong nini? Ani tamo hwnkhe o bibra satung mankhe bo tonsil abo sao, thanda mankhe bo sata. Twi rok nung khe bede sa? Twi thanda khe sao, twi kutung nungkhe abo, o thanda mankhe twi kutung nungkhe twi thanda khe bo sao. Hinkhe nung je doctor no je phunukmani, bo aphuru naiwi nono kunu sade saka? Bo ano sao kaisa sijir kha. Sijir bai twi tung bai kul kul khlai bagwi ne. Hinkhe naidi, takhuk tonsil to, ei, nini omo onek somoi thanda ni bagwi bo wngo do. Hinkhe nung jehetu nini tabuk umor bwswk? 60 bosor. 60 bosor wngwi tongkha. Hinkhe nung bukhuk rok khulogwi aina rogo waisa swk na de naikha? Naikha sir. Emne amo nu de nuhuk ekdom kotor da wngwi tong? Nuhuru phui tong tak tak kona kona. Kona. Gana gana. Mane babai nui no? Babai nui no. Hinkhe naidi takhuk, besi jodi phulika hinkhe, omo, ei, onek somoi chwng operation khaiwi khibo. Oh. Hinkhe tabuk nini to boyos bo bangwi tongkha, 60 bosor wngwi tongkha. Hinkhe nwng nini chama nungma rogono kisa mane naima chanai. Oh, utar khe o thanda somoyo, o thanda mani khe bari ta. Thanda rok nung ta nungdi. Twi thanda o maisingo mane ta, ekdom ta nungdi. Oh. Ar chamao bo nung thokni mui rok, tai mosori rok, tai mosola gwnang mui rok, omorok o maisingo ekdom mane kom chadi. Angkhe bisi khe ang twi kutung use khlai sir. Twi kutung no nungdi, twi kutung nung hinkhe nini amo phuli mani teibo barinai, ulo nwng kok sana rok phano se mane somosya wngna chance tongo. Ar o mai khe miya khutung bono mai wngkha ma bai su khe. Hinkhe nwng horo tei phungo ei twi kutungo som kisa rioi. Totra kisa chakrup di. Awa, hai, hai khai tongo sir. Totra chakrubwi thudi. Awa. Hinkhe no bini tonsil tormani kisa komi tongano, hinkhe nwng kisa mairok, twirok nungnani kisa mane aswk kosto wnglak. Awa. Hinkhe ang sa hamo phunukmani sir. Bono operation khai sao. Operation hinkhe chwng actually tonsil jodi besi toroi thangkha hinkhe, chwng operation ni bagwi advice khaio. Oh. Hinkhe nini amo torkhana hai ma tongo. Omoni bagwi no o je nainai nono bo tonsil khibnani bagwi sao. Hwnkhe sir abo tam tam basina nang abono ta. Basimani phaiching ko nwng thokni mui rok ta chadi. Tai mosla, mosoriyok, omorok ta chadi. Hwnkhe twi kutungo mang nungwi tongdi, ar twi kutungo som kisa rioi totra chakrup di. Salo wainwi waitham rok chakrup di ta. Oh, hakan tongo, hakan khe komi sir. Mahai khe khe komi nai. Oh. Belai hambai takhuk, chwng bai kwrwngmani bagwi. Nai tongdi chini panda paya sak, hwnkhe thajing phuru swngna muchungmani obo hwnkhe sir tabuk chwrairokni no teisa swngna muchungmani, bises khlai borokni bukung je kuphungjakmani ba borok kongrai wngkha hwnkhe to ranwi nai bukung o bisingo kungkhi ragwi tongo, ranwi tongo. Hwnkhe abo borokno bahai khe tamo khlainani, abo je bukung khi no poriskar khainani ba abono sap saphai khainani bahai khe khlai mano abo? Chwrairok bo naidi, kongrai hwnkha hwnkhe borok chwng hai okra rok hai khe khibwi manya. Ao. Borokni atki tongo. Ao. Ar chwrairokni khetre tei kaisa wngkha, jara ekdom chwrai chikon rok. Borok kintu chwng hai okra rok hai, nini bongni je langma homani, borok bukung bai simi ho. Ao. Borok chwng hai bukhuk bukung duita bai hoi manya. Hoi manya, ao. Thuka hwnkhe ta. Hwnkhe teibo hwnkhe bukung twi jodi direct bo sob somoi langma hoi tongkha hwnkhe bini bukung ni je bising ni je mucosa rok, jeta skin layer jeta tongo ta. Omorok teibo mani thanda hwnkhe teibo sensitive bini teibo ei response khaio bisi. Hwnkhe bongni teibo kongrai rok wngo, bukung rok bondo wngwi tongo. Oh. Hwnkhe o khetre hwnkhe chwng actually chwrai rok bagwi bo bukung drop tongo. Oh. Chwng rio bukung khulokna bagwi. Oh. Hwnkhe bukung drop rok rimano. Hwnkhe chwrai rokno twi kutung sob somoi ma khaninai. ei ri kutung mane kaham khai chumui ma muthunai, jate thanda nangya wngnani. Hwnkhe jodi amhai rok khaima pore bo jodi nini bukung rok mane ekdom khulukya, bondo wngwi tongkha, aphuru khe nwng mane nini sakam nogo thangwi ma phunuk saunai. Je tangwi wngkha, amoni situation bujiwi, ei, doctor bithi rwnai. Amorok khaimano. Hinkhe, sir, tei kaisa kok swngna muchungmani o jora khe nose bleed wngmani je kungthai, kungthwi kulukmani. Abono tei kisa sai khna di. Abo masing jorao belai da wngba bahai khe bono katiwi man? Bukungni twi je twi phaimani. Omo nini kwbangma bagwi wngwi mano, karone wngwi mano. Hinkhe kaisa hinkhe jata young age rok, young age ni borok rok je wngmani, ba chwrai rok wngo onek somoi bukung bleed. Hinkhe wngmani hinkhe kongrai rok wngte, wngte, wngte onek somoi bukung bisingo ranwi tongo. Hinkhe ran kha hinkhe tamung chini bukung ni je layer rok, omo ranmang, ranmang ekdom pura crack wngwi thanda nobar habo ble. Hinkhe bo thanda nobar habkha hinkhe bo tebo ranai thango, dry wngwi thango. Dry wng thango. Hinkhe amo phatio o layer rok, kisa kisa khai. Hinkhe phatima hoite bukung thwi phainai bini. Onek somoi chwrai rok hinkhe. Ar okra rok jara adult nini borok hinkhe, maximum time ang nukjakha je jara pressure kwbang. Borokni bo bukung twi thwi phaio. Pressure ekdom bangwi thangya hinkhe. Bukung twi thwi phainai. Hinkhe o khetre hinkhe nwng pressure rok suna nangnai. Pressure rokni bithi ma chanai. Tarpore doctor o thangna nangnai. Thangwi bleeding rok control khaina nangnai. Jodi pressure rok control khaima pore bo jodi bleeding thakya hinkhe. Ar chwrai rokni hinkhe bukungo sob somoi no drop ri ma tongnai aphuru hinkhe. Bukung jodi thwi phaikha hinkhe. Kongrai rokni hoite ta. Hinkhe bukung drop ri ma tongnai. Bono sob somoi no mane kisi ma tongnai ta. Kisi hinkhe bo tamung ei nini phati glak tei. Acha. Hinkhe thwi phai glak. To amhai rok khaina nangnai. Hinkhe onek somoi to chwng amhai bo khaio je bukung bisingo kaisa sodium bicarbonate hinwi tongo. Jeta bukungo chwng wash khaikha hinkhe bukung bisingni je o crack crack je joma wng tongmani crust hino ta chwng khai. Crust rok goliwi ongkhor thango. Ongkhor thango. Amhai rok bo wngo. Hinkhe abo ki nok nukhungo khlai de man guardian rok je? Guardian rok emne to mano, chwng to nok rogo no advice khaio. Chwng sui rio je nwng kaisa solution paidi, ei sodium bicarbonate solution bazaro mano kwbangma, bukungo rina bagwi. Hinkhe chwng amo nogo no khaidi hinwi sao. Ar kongrai bo onek somoi mane jate ranya wngnani, hinkhe chwng tam khai bini moisture jeta, omono chwng barina bagwi twi kutung kwrwi de, twi kutungni je hokul je phaimani, omono chwng bukung twi soton di hino. Oh, je steam. Steam inhalation hino tabona. Steam inhale khaikha hinkhe tamo bini o dry rok ekdom norom wngwi thangnai. Acha. Secretion rok ekdom norom wngwi thangnai. Hinkhe o hoito bo bukung moisture jodi maintain tongkha hinkhe bleeding rok wngna chance onek komwi thango ta. Hinkhe masing jorao obo je kaisa steam, obo mane khlai mano ta chwng jotono. Khlai mano, khlai mano. Okra chwrai jotono khlai mano. Jotono mano, jotono. Abo je steam je inhale khaimani, abo ki abo twi kutung simi da, na abo twi kutung ni logi tei mungsa swk arok tei kunu kisu rwnani da nang? Na abo sudu just twi kutung no inhale khlai khe wngkha? Twi kutung simi bo nwng inhale khai mano. Ar twi kutung ni oro bo tabuk kwbangma bazaro chwng tablet mano ta. Jeta menthol type ni tablet tongo. Acha, acha. Omo chwng o twi o goli rio, hwnkhe o steam no chwng nao ta, inhale khaio. Ma hai bo mano. Emne to naturally chwng je normal je twi tongmani, o steam inhale khaibo wngo, wngwi thango ta. Jodi amo khaima pore bo jodi nini wngya hinkhe nwng o kubuni lama rok use khai mano, bebohar khai mano ta. Hinkhe sir, abo to chwng bukungni je wngkoni kok salaimani. Hinkhe tabuk tumung cough rok wngo, hinkhe totara o nini chini je cough jomogo, chwng khe totara khi hinwi himani. Abono hinkhe chwng bahai khe, tam hwnwi sanani, tikhlaiwi man. Oro jaga o tei kaisa sanani kok hwnkha hinkhe tabuk chwrai rok hwnkha hinkhe to borokni cough tikhlai maya. Belai khe osubida wngo. Ba okra rok khe to tikhlai rw hwnkhe obo chwrai rokni bagwi bubo hai khlai man tei okra rok tamo khlai man obono kisa. Chwrai rokni hinkhe to chwng bono jodi kuchuk phuru rogo cough rok chwrai rok hinkhe chwng khwnao kintu. Totara rogo ekdom sobdo wngo kuchuk hinkhe. Omo hai khe hinkhe chwng chwrai rokno hinkhe cough no ongkhorna bagwi chwng bithi riya. Cough no bahai khe cough je bini utponno wng tongmani, je phai tongmani, omono bahai khe bondo khainani, omo se chwng rio bithi. Acha. Jate kof je production wng tongmani, omo komina bagwi. Tei je chini je kof phaimani lama, je langma hwnma lama, o lama chwng clear khaina bagwi. Clear khaina bagwi bithi rio ta. Chwng abo cherai rok hwnkhe kof tikhlaina nangya tei. Acha. Bo bithi bai no kof je production wngma hamnai, ar je kof tongmani, omono chwng dry khaioi, mane thik khai rohoro ta. Ar cherai rok no bo mahai nwng jara kisa torjak cherai rok, bongno bo nwng steam inhale khai mano. Hwnkhe steam inhale khai khe hwnkhe bisingni je kof rok tongmani, onek somoi kof ragoi tongo. O langma hwnma lama rogo mane nangwi tongo. Bo ongkhor ya tei ba tola phaising bo thangya, mahai rok wngwi tongo. Hwnkhe mahai rokno hwnkhe chwng steam bo inhale khairwi mano cherai rokno. Hwnkhe amhai khai phano bini to kof rok golioi, omo bo thang phainai. Ar okra rokni bagwi hwnkhe to okra rok nini mahai twi kutung bo inhale khai mano, steam inhale khai mano. Tarpore ei motok manwi rok bo onek khetre chamani jodi bondo khai khe hwnkhe mahai kof je phaimani omorok bondo wngwi thango. Twi thanda rok nungya hwnkhe, twi kutung nungkha hwnkhe, tai amo hai khaima pore bo jodi hamya hwnkhe bithi tongo. Kof rok ongkhorwi mani bithi bo tongo tabuk available. Kof rok je ei production wngmani omo komirmani bithi bo tongo okra rokni bagwi bo. Amo rok use khai mano. Hwnkhe chwng to chini pandani paithak phasingno phai sok paikha. Hwnkhe o jorao tabuk tei kaisa kok swngna muchungmani khe sir tabuk je asthma gwnang patient rok ba borok o masing jorao borok je breathing problem wngmani, obono bahai khe address khai mano? Asthma patient rok to maisingo no bongni bario. Bario. Ang bla tungma rogo, tungma somoi rogo bongni bariya. Hwnkhe amoni ekta no karon khe je thanda jodi chini sorio bongni hapkha hinkhe, bongni sorini je langma hwnmani je lama, amorok aswk khe tamo hinani sensitive bongni je amorok mane phuliwi thango. Phuliwi kof rok borok production khainani bangwi thango. Bangwi thangkha hinkhe o langma hwnmani je lama, chini je phusphus e thangmani je lama, omo chikonwi thango. Hinkhe chikon khe hinkhe bo langma kaham khe hoimya wng thango. Hinkhe bini aphuru no sas kosto barinai. Hinkhe amorokni hoito borok hakchalo tongna hinkhe first to borok twi thanda rok kichu bo mane avoid. Avoid ma khainai. Tukuma bo. Acha. Twi kutung bai ma tukunai. Twi thanda nung manglak. Tarpore motokma manwi rok chai manglak. Thokni mui rok chai manglak. Phatar rogo ongkhor kha hinkhe mask rok, tarpore totra rok, omorok kholobwi ma ongkhornai. Acha. Jate thanda kisa bo habya wngnani, dust rok habya wngnani. Karon dust thakpai bo nini allergy wngo, hwnkhe allergy hoite asthma wngo. Karon asthma bo ek dhoronor allergy no. Allergy no. Chini phusphus ni. Hwnkhe wngnai. Tarpore ei jodi onek khetre tamung asthma patient rok hwnkhe amhai khema pore bo bongni komiya, bangwi tongo. O khetre borok aphuru khe nini hospital rogo thangwi doctor no phunuknai. Jodi bangwi thang phuru ta. Kintu onek khetre twi thanda, tarpore chama nungmani, omorok control khaikha hinkhe, mane onek no hamwi thango asthma rok hinkhe. Acha. Bong lifestyle rok modification khaikha hinkhe, change khaikha hinkhe hamwi thango. Hwnkhe sir no tei kaisa kok swngna muchung mankhe, o je asthma hinwi mani, obo tabuk okra chakra rok simi da manjak na chwrai rok bo manjagwi mano o bemar bai? Asthma actually maximum no besibak khetre nukjak kha je omo kaisa family history tongo. Genetic. Genetic khetre tong, related. Bini buma, bupha ba bini poribar ni bini bai, dada ba tebo bini dadu omorok jodi tongkha hinkhe asthma, bong khetre bo asthma nukjago. Hinkhe asthma chwrai rokni sago bo nukjago, chwrai rok bo asthma manjago, wngo. Bo jara nini gene rogo tongo, asthma rokni ba allergy ni somosya tongo, bong bo asthma nukjago. Hinkhe o khetre hinkhe bongni mane chwraini simi no lifestyle modification jeta, lifestyle change khaikha hinkhe chama nungma rogo, omo haino thanda rok, tarpore ei motokma manwi rok, tarpore nini mangso rok, amorok chamani jodi bondo khaikha hinkhe, toktwi rok chama bondo khaikha hinkhe, o khetre o chwrai rokni asthma hamwi thango, jara tongnai rok ta, omo hai nukjago. Belai belai hambai Doctor Babu no tini chwngno jora rwmani bagwi tei chini studio phainai je khunju, bukung tei totrani je jwngjalni kokrokno sawi khna rwkha. Phainai salrogo haino hai kobogano Doctor Babuno teisa phainani bagwi kha khlaio nwng jora rwi manano hinwi. Hinkhe nai tongnai takhuk tei bukhuksong norok jotono tini ni panda naikhana, khwnakana tei kwbangma swnglaimungni bisingtwi je salaimani aborok norok khwnakana tei saimankhana tei o masing jorao chwng bahai khe tongnani nang, tamo tamo chamungrokno chwng chanani nang, abo hairokno tini chini o pandao chwng salaikha. Hinkhe o pandani bisingtwi kha khlaio norok kwbangma swrwngmung mankhana tei sakno kaham khe naikolwi tongnani kaisa swrwngmung mankhana hinwi kha khlaio. Phainai salo haino hai norok bai obo hai pandao teisa malainani kok rwinai tinini panda orono mwthago. Jotonono hambai, hor kaham tei khulumkha.